Kado. I love you too. Halo, ti. Hey guys, good morning. Welcome to my new vlogs. Koson dum puni medi. Daprang mane. Na jo ya miska pen. Okay. Pu dan pu. Inghon do, inghon do plan yo ni bang. Baru, uru ketot lok lok lo. Selam tem. Mane, Durga Puja ta nale la. Dun ta dun longle lo bonjo. Thang thap det ke. Te kai se si kon lok le. Wodak, wodak. Dalo yo, patumi dik, mane kum kelong di, ding pen lo, the pen lo. Seme, akum angen paklang lo da, the mobile chevanu tema chini di. Da, oh. Kano, kano. Morning walk. Pu. Morning walk, kano. Kano, kano. Ya. Ha? Ha? Inghon? Pilo? Ha? Inghon pilo? Dolo ma? Damse, miska nampo jiko. Miska. Durga Puja pen namel, achoi pen namel ma namde? Ha? Ko-an lo? Ko-an lo? Ha? Ko-an lo? Sixta? Ha? Ko-an lo? Langme-o ma. Yo, ni, pini bai mane, Durga Puja aphan ta de, mane, 3 days, 3 days dole ya. Prai pini bang hala, Guwahati pen de, mane, bhai ta bai po, mate, ingthum ta ingthum dun ingbo. Ako, mane, practice ta de, dun ing, mate, mane, non bang e, mane apply bomlo he. Mane hala AB UB lahai dam he di. Apply bomlo, mane apply dunpo pusi, mane apply dunpo pulo he. Mate a time bang do do lang he. Mane patumi dik pensi mane, patumi dik 5 o'clock pensi mane, register lo. Pare, mo November 1 an ban kangton ni. Oke la, running mo, mane interview bang ke, December mate o, January, December mate, mane January malom kadong lok ta thek. Mane kangsam apor si puri lo, non sama mesen la. Mane arni, mane anar lo le puri pusitame pan o-e lo he. Jo. Non bang di. Mane, ru, lang ketot bang di. Dun, dam longle delo. Jo. Hem dam ya, mat lang nangkok lo. Te non bang ke di, hem dampo. A few moments later. Okay, so don don, non mai di, mane choosing tipo pule. Durga Puja pen, actually, nam longle pusitame di. Kamatha chuba chingtim sak mo pule. Mane arnisi bage doning mati di. Ke non bang e, yo, hala, bhai bang, mane ingthiso bedet masi ingthiso ke na. Non kola si di, na rekoi kili pu. Kili mane, kili klok le, ekta nang klok le. Hello, na rekoi di, dokpik an. To, da, na pak mo. Lalo na kangtip bang sayo. Alangli ingtip thekser kangtip bang ke di. Yo, ingthi di. Koson se chingtim me ma lapen. Lapen leo. Me bo. Me me ko. Me ma. Me ma ino. Bang arsi dano. Nte kangtip ke. Koson te lapen lagi me pu ke ho. Ha? Nupak anu di ko. Pan si lali te aso ingthi me ole. Ene mada. Nupak, nupak ene mada. Pathi chene he. Pathi tha. Pathi tha. I love you, I love you. Hai, Pati. Po. Alip kiske the. Tet ko. Ani choi lak ti. Pena ne limit ne. Thik ase. Mo tibe la pike marathon dekte le. Ani che oi lok le ho. Cho dem dale. Oh, la la bo Mirmili pen la kilon polo bola. Ah, Mirmili pen Jinu acting polo bo. Na, Mirmili dhokka diya lo bang. Doctor dong lo kama. Sirchol si doleng ta. Karbi Anglong le tong tong bang hakrai mo. Mo pina alam jut kai jut kai an he. Mirmili pen photo upload lo mandi to. Di. Helang lo di. Yo, la bhai chingtip nang de de ne pai chingtip po. Pala me tan ne ke ekdom Indian Army ho chingtip duni. O Assam Police bang labang ke BTS. Semente la thai dam pu BTS an pu Korean style. Kangtip bang athek he. Thek. Okay, so don to mane di. Chu bang chingtip tang alo yo. Non bang ke di, anke dokan ke dodam pulo. Hala boss bang di, mane pini meeting don adap 9 o'clock pan lo kedam. Non ta bang velang yo. Lasi non bang di, ne dokan do ke dodam pulo. Chu bang chingtip bet tang alo, mane ako pini, mane hala bhai anta di, ingthum dun nong dolo, anut kaprek mansi ketoi an dolo, athe dokan dun. So don to, non bang di, boss bang vang alo yo. Ha, adap pen kedam di, non aning sam 4:20 an le, na le. So don to, ma non bang he di, mane kejoi dam po. Itum rong asam ninte adelong pen view point le yo. Ho, lapu ne dongkal lo. So don to, mane hem bang he di, nang le yo. Se, non bang anke editing ta editing bo pulo video he di. Lasi laso video bang di, lapu ne po. La mesen te like, comment, share nang te. To next video le chetong nang de.